Ai dem. Kapan aku kak di rumah kak ade suare tangisan bayi. Sekku men la mbuat te, la mbuat terus. Kate wang tu adonan itu la pas nian te. Garame la pas, gule e la pas. Ai, belum be kalu rezeki kak datang. Sabar be kate wang. Ade tanggal main e. Ai. Mikir ape nian, Pah? Ai. Mama ni ya. Ini nah, Ma. Papa ni la pengen nian rumah kito ni ado tangisan bayi. Itulah yang nak Mama ceritokan. Mama kak la telat sebulan. Aduh, Ma. Ya Allah, senang, Ma. Ya Allah. Lama. Bulan dia. Saking kesenangan itu, Ma. Apa yang ini ya? Tahu, tapi, Pak, jangan kasih tahu wang dah. Lek dak jadi malu Mama. Ndak tu kite periksa malam kak. Au, au, siap lah. Eh? Kite ni nanyo hasil lah ya. Au, au. Siap lah. Ai, lakiku lah. Assalamualaikum. Bi, ku nak nanye. Nanye ape? Rumah Mang Yadi di mane, Kak? Mang Yadi Subroto. Au. Sikak rumah e? Au. Alhamdulillah, pas aku lagi mutat-mutat, baru ketemu. Dari mane, Kak? Kami, Kak, dari PLN, Bi. Kami pengen ngasih tahu bahwa Anda telat 1 bulan. Ini surat pemberitahuannya. Jadi kami mohon Bapak besok ke kantor ditunggu. Kok? Makasih. Assalamualaikum. Papa! Oh, ngape pule mama aku sayang? Karena wang PLN kak kurang ajar nih ya. Ngape ye? Masa dia tahu ku telat sebulan? Ape? Dia tahu. Dari mane dia tahu? Masuk catetan uji e, ku telat sebulan, ndak tahu dari mane. Lah, ngape ye pacak tahu tu? Ape ngakak selingkuh? Oh, idak, eh, ai, nah, ku kan idak nih ya? Jangan ngakak lah. Awas nggak ya? Nah, ngadu ngen PLN itu tuh. Ngape ade nameku di catatan telat sebulan? Ai. Tahu nih ya, eh. Ai, nak tuntutnya PLN tuh. Tahu nih ya, ya. Awas lah, ganti baju dah, eh. Au, au. Wai, mane ni ya pegawai PLN tu? Sek macak-macak ye tau ni ya, sauma aku lah hamil telat sebulan. Eh. Nah, kak nah kantor PLN, jangan macam-macam ye same aku, Kak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mane wang yang ke rumah aku tadi, Kak? Maaf, Bapak. Atas nama siapa, Bapak? Atas nama Yadi. Yadi Subroto? Au. Nah, pas nian. Lah, sini, Pak. Ngai. Cimung, Cimung. Lah, ikak lagi kerjo pule. Duduk, duduk sikak lah. Wah, duduk dulu, Pak. Pacak-pacak nian. Habar, habar. Nggak selingkuh same homa aku, eh. Selingkuh. Wah, ngakak. Wah, ngakak. Wah, wah, ngakak. Duduk dah, ya, jangan nak ngamuk, Kak. Wah, ngakak. Sampe hal, Kak. Ngape ngala pacak tau men homa aku tu telat sebulan, ha? Nggak selingkuh same homa aku, Kak. Oi, Pak Yadi, nga bace dak surat, Kak? Ini catatannyo lengkap. Ngape sebulan homa nga telat? Lah bace belum surat, Kak, cak mane isi e? Loh, makonyo Bapak dibaco dulu. Ini keterangan catatan penunggakan PLN selama 1 bulan. Justru itu Bapak dapat predikat telat 1 bulan. Coba dibaca. Lah, lajuku ni telat sebulan bayo listrik. Bukan somaku telat sebulan. Au, jadi kapan nga nak bayo? Nilai, eh, kalau pada sen. Nah, itu masih nga nak marah? Ku yang salah. Nga yang salah. Nilai, eh, ku bayo, eh. Au. Assalamualaikum, kesini lagi, langsung bayo.